Adiki nero naende kero yasoire egokora enyumba esenye chama lyogo na kiregento abantu tigatu be disciplined twaro mukungu oyo mwenye tukunyara gutwara nyuomo yonde onye taribo igo onye lazima otware obusani isiko tumie condom osema mwala nyera tingwa na binte nieme atanga mama murega ya lakini lazima ngoreki ukuane nitakuane ti ngoja ukuana sama tanga igo abasacha mura ekondo mnejishingi komchoka na ate uwe chinde chikona nubusa echinde mbosa dalibo abantu wetemba maite na nabangi namba manyete sababu teyo no mongo no mbiale wachana na yeye kama hujaweka mwavule mongo no inju baba inju waja kuja omongna ukidomo ngaini na kero mondra koreke ogoleli buri nene baba na shika mwavuli kona ndio watamaini buri nipa maji ingina kuna before mongna tanaja nelibuli amangana yo ukimwi no abantu bamento tigato make sure lero neli tukolie school bana mbaiya tigato kuane ndio kuana boy igonko basaba mwezi uso wanje kwaino tigato lenda magimaitu endagira amangana ya kansa ya abaire bobe kansa nero yemyoyo kansa nero yoroiboro kansa nero yorobere kansa nero ya yeli negento ke kogera nesenge nchiendagira tokoli ebitume kero togo kesa enkubasaba tigabiyome nima etinga abaye bibe bitumambaro lakini ni mtagete toje toywane especially nkaga torego septira nebi yage ekiere tumabiriye karamoko gesa mwabongorora mwabyanekera mwabekeriyobo iberera ndiri kuruoro kale ebitume byankogeswa byabe kukiage embeya nyawaka iberera lyakoraki lyarwo esumere kwa aflatoxin enko basaba lazima torenga kitokoro sigesa kugetu ndaito wote baiga our vocational training center litikoya jumaine li watch na ndi wetere benge ku Kenya Commercial Bank ngo sayentu na barabwemu tuakore kiregento go aliye quarter Nairobi batoire na ndenda dote bega batoire million 25 na into account tuatebe tubeke million 25 abana babwate B go chigoro bagende ase chipolytechnic kito vanse chikozi nchongo chiko bakale shilingi isamwerenere mata gaya nabegetse chimiliyoni 5 birororo na atebire egitwe ebirasi birosigwe
abantu barentwororo abana barino no na ajiri tokonyoya ndiriko piki buya no tokoraki tokonyoira say that abana basome kurwororo vocational training tubwate 59 gusiengima abajumbe bakembale tuwana barabo naende ya Kenya Commercial Bank egocha ko bana barabu milioni 5 for vocational training courses igo ekereto kirete ngata libosa tokirete ne kerindo ekenene sababu tiyo okubukuri omwana form 4 omuira chikolima ngoko mokonya tiagende anyore course no ene yokubeka omuliro bwika bose no ene bongo no bogo sone bikoroto tros no ene factory yo cross keke bikoroto giko nyari kanonye no cross ya match epramba ne ya muyoka tugwate kenyoroga ya akuru araje ga akuru oyo araka ye Kongo nero yocha mpaka maato cha kondosa chipipe cha maji bantu ba ande besa wako mingi no kondro wekera tu aroranire na bongo mwiti na nelwe ya munya kuragi ano kumenyete mugondo tutageti koiro mwana asome tali besa twakuburia etwateri morete tomosomi anyore kaige ntagotamira na wetera gagwe serikali mwaro chimwe sonde serikali